Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál kontinua preokupa ho programa sesta báziku. Tanba to'o agora komunidade sira ne'ebé tama iha faze reklamasaun seidauk simu, maibé programa ne'e rasik governu taka ona. Kestaun ne'e fó sai husi deputadu PD António da Conceição, bainhira hala'o audiénsia ho Ministru Finansas, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia, Ministru Turizmu no Indústria, no Ministra Saúde iha Parlamentu Nasionál kuarta ne'e. No entantu, iha distribuisaun ne'e, señór Ministru, dekorre katak iha mós balu ne'ebé maka ita bele dehan reklamantes, porque la simu. I balu seluk mós ne'ebé maka por konsiénsia la simu, tanba nia hatene dehan katak nia la presiza. Agora, ha'u hakarak atu hatene, em termos de gastos ne'ebé maka halo, em ligasaun ba be sira ne'ebé mak distribuidores. Nia dehan sesta bázika hanesan programa ida atu rekupera ekonomia família. Tanba ne'e direitu ba sidadaun hotu atu hetan. Iha fatin hanesan, deputada bankada CNRT, Fernanda Lay dehan, programa sesta bázika ne'e direitu ba ema hotu, maibé balun simu no balun seidauk simu to'o agora. Ida-ne'e relatóriu la iha to'o agora. Progresu oinsá, ema hotu simu ka lae, ami la hatene. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia, Joaquim Amaral dehan, sesta bázika nia tempu hotu ona, sei hela de'it reklamantes pursentu 8. Sesta bázika ninia períodu, ninia funsionamentu, ita ofisialmente ita taka iha dia Dezembru. Madalena Horta, STL News.